I have a couple of visitors, and it seems like every Sunday we introduce new visitors, and today we're happy to have Yuki sitting in the back. I think most of you have watched him on YouTube, and we're blessed to have him and his family today. Lily, his wife, and their children. I apologize if I misspell your name. Marson, Marlson, Elston, correct? They're all sitting in the back. Welcome. We really appreciate your presence. Kinisou ngeni Kot fan itan ei fansoun ami pwan tongeni fitikich lon ach angang. We're grateful and thankful to have these visitors last Sunday. And you know, this morning we went to the airport to send off our son and his family. And that's why someone else is sitting at the keyboard. And we're going to continue in our worship service, just remembering them on their trip back to their home. We're going to continue with our worship service. Giving is part of our worship. Remember, when we worship, we worship through praise, preaching, praying, singing, giving, and the communion that we did last Sunday. May I remind you, as especially, even as I'm standing here and I'm looking down, that when you walk through the door, you're crossing a threshold. Physically, we're sitting over here. Spiritually, we are in the presence of God, and we're worshiping. I'm going to ask you to give Him your attention. If you want to discuss something, please wait until we are done. You can talk all you want. But in the meantime, except for the little ones who can't pay attention, I'm going to ask you to please give your hearts, to focus your mind, focus on God. Just think of, we are sitting here and the God Almighty is behind us, facing down, and we're worshiping Him. And He wants us to honor Him and to worship Him. And so part of the worship service is through giving. We're going to continue. Sipwele wato ngeni kinikin, kinikin aso. Sipwe kal fengen asara, okay, yeah. Sipwe kal fengen akal, we're going to go through that, and please just walk up here and drop your giving, and then you may return. verify the ground of our chairman, Siaosa, sa iotek. Siosen Kot mi wisen namanam lam, Saman ach Samon Jises Kraist. Kinisou ren ei fansoun, iwe pwan ach sipwe tonong non auchean ach sipwe kokkot. Maing Kot, ka wisen uwei ach ititin kinisou, ach mwareiti ren ewe rochopwak sia tongeni sopweno. Kinisou maing Kot ren om tumunu ena me kich. Iei en ka pwan tufichin achufeng ngenikich kei metaman, pwe non om kapas mi pochokun, pwan seni chok om tong, om umoumoch ngeni ena me kich. A feioch ei chufengen, e tongeni fisioch om angang, oupwe kin, en oupwe pwapwano non mettoch meinisin. Siosen Kot mi wisen namanam lam, iei ach iotek, ach kinisou, ach tingor. Ekkei mettoch meinisin sia kokkori non itan Noun Aleman ach Samon, pwan ach Chon Amanau. Amen. ka fori am me pwan, en ka pwan fori kem aramas. Am aia auchea me lein pworukem. Mwareituk pwan kinisou ngonuk pun non mettoch meinisin ka fang noum we Anaemon Jises, pwe fan item, pwe am aipwe kuna ach, am aipwe kuna chok, pwe kuna mwen noum we Anaemon Jises. O Kot Siowa mi lapalap, iei ach tungor fan iten nouch kei meinisin, pwan fan iten ewe Sam, kei meinisin sia iotek fan iten noum we Anaemon Jises. Amen. 7:30 Medipex. Please encourage you to invite your friends or family. Ach kinisou ren ukukun kich kei sia pwan sossoto fiti ach fan non ei ran ikenai. Sia ukukun 65 kapas, kapas non Solomon sia Okay. So, pwan welcome ne sefali ekkewe visitor. Ua meeting a tari, welcome sefali, so, mi fitikich. And youth, as I mentioned earlier, or last Sunday, we want to go back to Friday and Saturday youth, especially on Saturday for the little ones. And I let the Sombatak teach you the Word of God. Sia mochen sipwe poputa ne nouch kewe kaitan, nouch kewe sipwe, ar repwe mamarita, weweiti kapasen Kot, singing Friday nights not enough. We need more, a little bit more understanding the Word of God. Ach iotek, Samon, Friday, Wednesday. What? We're pressed with time. I've got 2:30. We're 30 minutes beyond our time. I know that next church is probably on site. Nge, pwe chok offer ne opportunity ngeni Pastor Chris Cook, kopwe chok pwan kapong ngeni ach mwichefen, ach welcome no. Kapong. Kinisou ngeni Kot ren an kapas, sia feioch ren mwareiti Kot, kinisou chapur. Afanafan, ina met ngang ua fan, ua eani weiresin, a wor meinisin, weweiti met kapasen Kot a tonong ikenai, pwe epwe namot epwe pwan anisi manauem me kich. A wor kich sipwe chok nengeni ena auchean kapas, era ewe mwan mi chommong, elungaw, a wesewesen pwarata an pwapwa ren met Jises a fori.